Muinshi mua munyi mukola ki mudi muena muabu Adrien Bokele mena muomekela mianda ya dimuna dia bukua nyama ne diloba dia mishipa mu ditu dia Kongo wa mungalata muya kuditangidila ne mesu ende abidi matanda adi mikala muomekela mianda ya dimuna dia mishipa. Wakubangisha luendu luenda munu mu tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa ne ditanda dia Cap Congo bua kudimuena ne mesu enda mushindu kayi udi bawetu bikala bakuata mudimu ku luseke eku. Mu kufika kuende bikale muakidibua kudi balombodi ba ditanda edi ne kumulejabu mushindu kayi udi bikale bakuata mudimu ku tshitupa tshia kumpala to ne tshia ndekelu kumpala kua mishipa kufikayi mu mbanza ya bantu. Bitupa bionso ebi bidi ne tshia kukuata bule bua ngondo isambombo ne badi bikale bakuata mudimu anyi bapana batuma munda mua tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa tona mituku 150 bua tshidimu tshijima. Tudi baleja kudi muena muabu Adrien Bokele mushindu kayi utudi bikala tukuata mudimu ku luseke eku ne tuyisha kumpala mianda ya dimuna dia bukua mishipa. Ditanda dietu didi kanunku ne bukokeshi bua kuenza mudimu eu bimpe bitamba ne bua kudisha bana ba mu Kongo wa mungalata kadi nangananga bua kufikadi ku bukokeshi bua kulongesha aba bonso badi bikala basua kumanya mushindu kayi wa kumuna mishipa munu mu Kongo wa mungalata. Kadi kanyinganyinga kadi bua se bawetu bena kuseka badi bikala badilakana pa kumona mushindu udi mishipa mikala mushinga mukola. Bionso ebi tudi katulomba bua se mbulamatadi amone mushindu wa kutua nyama ku mikolo. Ki mbishikidile anu apu to. Difika dia muena muabu Adrien Bokele didi ditamba kusankisha bawetu bonso badi bikale bakuate mudimu. Lutte contre l'insécurité alimentaire. Mu dikuata dia mudimu dia kuluangisha nangananga nzala mu Kongo wa mungalata, udi muikale mutamba kupetangana ne balombodi ba tshiafu etshi, kubatekabu mu muyuki pamue ne mbulamatadi wa Kongo wa mungalata. Kadi mu miyuki yetu bidi bikala bimueneka bua se, kabena bikala bambuluishibua kudi mbulamatadi wa Kongo nansha. Tudi tulomba anu kudi mena muena muabu Adrien Bokele bua se, amone mushindu wa kukuata mudimu bimpe pankatshi pa ditanda edi dia Cap Congo ne mbulamatadi bua se, bamone mushindu wa kudisha bana ba muena Tshinsansa mishipa ku mbanza ne lubanza luonso lua muntu. Mishipa idi mikale nunku mmimpe mitamba bilondoshela meyi ne mikandu ya ditunga dia Kongo wa mungalata. Kujikija mu tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa, muena muabu Adrien Bokele wangatshi mashinyi enda pamue ne banya nenda bayi batangile kua ku luseka lua province wa Kongo Central, nangananga mu territoire wa Kasangulu. Mu difika dienda ku luseke eku, muena muabu Adrien Bokele uvua kabidi muakidibua kudi balombodi ba ditanda edi bua kumuleja kabidi mushindu kayi udi bikale bakuate mudimu ku luseke eku wa dimuna dia mishipa idi mikale itamba kudisha bana ba mu Kongo wa mungalata. En RDC peut-etre ça va Imue misangu mudi mu Kongo wa mungalata, mudimu eu wa dimuna dia mishipa udi muikale mupiamupia. Kadi mu matunga a ba benda, midimu eyi ikadi mitamba kumanyika bikole. Nutambe kumanya bua se, dimuna dia mishipa didi dikala ditua nyama ku mikolo diloba dia mishipa mu mayi manene. Bualu bua se, diloba dia mishipa dikadi ditamba kumanyika munu mua Kongo mungalata ne mbatambe kudimanya kudi balombodi ba Kongo bonso mu meyi ne mikandu. Bionso ebi bidi ne tshia kuenzeka anu bimpe pikalabu batamba kabidi kutua nyama ku mikolo dimuna dia mishipa bua se, dimone mushindu wa kuambuluisha diloba dia mishipa. Bualu bua se, diloba dia mishipa mu mayi manene kaditu dikala matuku onso to. Kadi dimuna dia mishipa didi mua kuenza bua se, matuku onso tuikala tudia mishipa mu mbanza yetu. Kadi tshintu tshikuabu bidi bua se, Mishipa yetu eyi kayena mikale yenzekibua ku bianza bia bantu to. Idi mikale ilonda anu mushindu kayi utu mishipa yonso mikale iledibua ne ikola bule bua ngondo isambombo too ne mituki muanda mukulu bua yoyi kubangisha kudibua mu mbanza ya bantu. Musankishibua ne mudimu udi muikale ukuatshikibua ku luseke eku, muena muabu Adrien Bokele kavua mushale kamama nansha, wakufila meji enda ku tshikolokolo. C'est vraiment impressionnant à voir par exemple. Ndi muikale musanka bikola ne mudimu udi muikale ukuatshikibua ku luseke lua ditanda dia Cap Congo ne tshitanda etshi nunkuewu dia Hexa-Hedro. Ki tshiena bualu tshidi tshienza bua simone mushindu wa kufika ne kudimuena ne mesu anyi abidi. Kadi ndi mudiele lukonko mudiandamune bua se, bimpa mbulamatadi wa Kongo Mungalata amone mushindu wa kukuata mudimu pamue ne bawetu aba bua se mianda eyi imone mushindu wa kutanta mu polovensa ya kala anyi mu polovensa mikuabu mipiamipia eyi bua se muana wa muena Kongo yonso amone mushindu wa kudimushipa ku lubanza luenda. Bionso bijika bimpa buvua bikale biangishi bimpa. Muena muabu Adrien Bokele uvua muikale nunku mupingana ne musangelu bualu bua se kudimuena ende abidi mushindu kayi udi mudimu muikala ukuatshibua ku luseke eku bimpe bitamba.